keskkonna, energia ja keemiatehnoloogia. Me kõik tahame, et meie tulevik oleks jätkusuutlik ja seda maailmas, kus õhk, vesi ja pinnas on puhtad. Et seda saavutada, peavad tulevikutehnoloogiad olema ressursiefektiivsed, keskkonnahoidlikud ja energiasäästlikud. See tähendab uusi tooteid, alternatiivseid energiaallikaid, ringmajandust, saaste ja jäätmete vältimist ning vähendamist. Seda on võimalik saavutada kasutades kaasaegseid kõrgtehnoloogilisi lahendusi. See on ühtlasi meeskonnatöö, kus osalevad erineva kompetentsiga spetsialistid. Kui tahad tulevikus olla selle keskmes ja veel ka juhtivas rollis, siis bakalaureuse taseme keskkonna, energia ja keemiatehnoloogia õppekava on just sulle. Esiteks, saad teadmised keskkonnamõjudest ja oskused kavandada ning rakendada keskkonnahoidlikke lahendusi, mis toetavad säästvat arengut. Teiseks, saad kindla arusaamise erinevatest tehnoloogilistest protsessidest ja energiaallikatest. Saad oskuse energiatõhusate tehnoloogiate disainist ning oskad analüüsida tehnoloogilist informatsiooni. Kolmandaks, õpid, kuidas toimivad erinevad tootmisprotsessid ning oskad neid protsesse ka juhtida. Hinnata töökeskkonna ohutust ja teostada seiret. Neljandaks, võimekuse võtta juhtroll ning oskuse töötada meeskonnas, jagada ideid ja lahendusi ning saavutada ühiseid eesmärke. Õppekava on paindlik ja üles ehitatud selliselt, et saad keskenduda just sind huvitavatele valdkondadele. Meil õpid laiapõhjalisi oskuseid, mis võimaldavad teadlikult igapäevaelu olme ja tehnilise keskkonnaga paremini toime tulla. Eelkõige saad laialdase baasi, et tulevikus spetsialiseeruda erinevates valdkondades ja tehnoloogiates, seda nii Eesti kui ka välisülikoolide magistriõppes. Panustame koos keskkonnahoidliku ja energiasäästliku tulevikku. Õpi täpselt seda, mis on oluline ja jõuad Tallinna Tehnikaülikoolis pakutavate paindlike võimaluste abiga tippu. TalTechis õppides saad just sina muuta seda maailma, milles tulevikus elame.